Iya, Pak Ganjar, seperti apa? Ya, sebelumnya memang kami melihat banyak sekali komplain yang masuk kepada kita, dan ternyata juga kita produksinya memang belum dalam belakang masih ya. Nampaknya tidak seperti ini. Ada yang besar di Jawa Barat, ada dua yang besar di Jawa Timur, ada yang komunikasi pada dua panggilan itu, dan alhamdulillah mulai pelan-pelan di pabrik. Namun demikian posisinya memang kita jadi kalau saya boleh sampaikan sebesar dari data kami, dari data kami itu kita masih berkumpul sekitar 127.363 meter kubik per hari. Jadi kita baru bisa memenuhi 70%. Karena kemarin kami juga komunikasi dengan Menteri Perindustrian, dengan Menteri Kesehatan, dengan Menteri Perindustrian, agar dilakukan percepatan. Ketika kemudian kita mendapatkan pinjaman resource kemarin, baik dari Wali maupun dari beberapa tempat, dalam memberikan alokasi 5% dengan dikirim dan kita kelola oleh kita sendiri. Nah, sekarang kita mulai ada biaya itu yang saya mulai mengelola acara buffer ya, dan buffer itu yang kemudian kita secara mandiri sudah bekerja sama dengan supplier membelinya sendiri, dan kemudian kita mencoba membeli. Tapi demikian posisi shop ini memang berbeda antisipasi, dan per hari kemarin kita membuat aplikasi namanya Just begitu, di aplikasi oksigen yang di seluruh rumah sakit kita minta untuk mengisi. Awalnya sekitar 2.800-an ya rumah sakit yang bergabung, sekarang sudah 300 lebih rumah sakit yang bergabung, dan sampai dengan kemarin kita mencoba memantau terus-menerus, dan laporan-laporan mulai banyak masuk. Dan kalau kita dapat per hari itu saja ada 65 pelaporan, memang per kemarin sore 65 pelaporan, 20 berhasil kita distribusi seluruh rumah sakit. Papan-papannya belum bisa dihubungi, mungkin pelapornya berbeda tidak begitu, maka kita minta setiap rumah sakit ada PIC khusus yang menangani soal gas, dan yang sedang dimulai pada 35 rumah sakit. Kenapa kemudian kami membuat paket detail seperti ini? Karena kami berharap soal oksigen itu betul-betul dalam posisi yang hari ini jumlahnya masih kurang itu tidak dimulai dalam waktu yang sangat pendek. Begitu. Baik, termasuk tadi juga Anda katakan aplikasi ini bisa dimanfaatkan oleh rumah sakit yang memang supply atau stok oksigen ini mulai menipis ya, Pak Ganjar. Oh iya, sehingga mereka kita minta ada satu grup begitu WA, terus kemudian aplikasinya diisi. Dengan aplikasi ini hanya juga kita menggunakan aplikasi itu, dan kita bisa mencoba memantau terus-menerus. Karena sebelumnya kalau kita kumpulkan sebelum aplikasi ini kita buat sekitar 546 pelaporan. Nah, kita betul-betul kita pelaporan dan mereka semuanya juga kita respon ada kita ada berbeda. Kadang-kadang ada pasien lapor sendiri, dokter ambulan lapor sendiri, warga yang dilaporin oleh rumah sakit melaporkan begitu. Jadi memang posisinya mungkin hari ini mereka kami kenapa kami menginisiasi untuk terjun langsung untuk mengelola gitu. Enggak, emang 4, baterainya 4. Kemudian juga distributor, produser, semua agen sudah bersatu dalam satu satuan yang bersinergi untuk memastikan pasokan oksigen yang untuk kebutuhan beberapa hari ke depan yang harus lebih dari yang cukup. Kemudian rumah sakit juga tanggung jawab beberapa rumah sakit katanya stok oksigen untuk beberapa hari ini masih dan cukup beberapa hari Seperti ini. Enggak. Itu yang tadi kameranya copot lagi merekam. Hah? Ini merekam? Enggak.
sudah memiliki aplikasi yang ada meminta koordinasikan kemudian dibikin kebutuhan obat-obatan dan vitamin bagi warga yang ada di rumah sekalipun tidak hanya yang di rumah sakit akan mendapatkan secara gratis. Jadi kebutuhan vitamin, obat-obatan, bahkan oksigen sudah kita siapkan bagi semua pasien-pasien yang memang membutuhkan. Mudah-mudahan kegiatan layanan ini sudah dibantu oleh pemerintah pusat dikoordinasikan oleh Pak Gubernur. Semua kebutuhan bisa dipenuhi dengan cepat dan baik, dan mudah-mudahan dengan PPKM darurat kita bisa menurunkan lonjakan COVID dan pada akhirnya kita bisa memutus masyarakat penyebaran COVID bila kita Jakarta. Baik, Pak Wagub, ini kelangkaan oksigen kan biasanya diikuti dengan harga juga yang berobat tinggi, kemudian ada beberapa oknum yang katakanlah ditengarai untuk menimbun oksigennya di sini. Seperti apa kemudian langkah Pemprov DKI Jakarta, Pak Riza? Sudah kami sampaikan di beberapa kesempatan, Presiden berulang kali menyampaikan bagi masyarakat yang tidak atau belum membutuhkan oksigen, kami minta tidak usah membeli atau menyetok oksigen. Jangan terjadi rak terkait kebutuhan oksigen hanya dapat dibeli untuk terus yang membutuhkan oksigen itu sendiri. Dan kami juga melarang Matiin dulu.